Sali. Ba't ba kayo nakatutok 8104.7 FM Radyo Sagada, Matutyaan, Manragsakan. Ay sali dumay. Naimbag man din nga oras, sumangbay dito yung programa nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Kuno dito yung MDRRMO Sagada on the air. Tunggal aldaw apo iti Huwebes katsaka bisimbay nga makatkadwayo para iti dito yung ababa nga panagibingay tayo para iti dito yung nasao nga programa. Katita nga ron nga oras, ti agserbi nga topiko tayo kat daytoy maipanggap iti La Nina. No iti napalabas nga lawas ti entay inbingay kat daytoy maipanggap iti El Nino. Entay mat sublat nga ibingay daytoy maipanggap iti La Nina. Daytoy kabaliktaran na. Karagiti gagayam tayo iti tangatang sigun iti kaudyan nga climate monitoring and prediction dayto Weather Bureau nga pag-asa agtultuloy nga mabanbantayan pa ilang dayto panagbalbaliw ti temperatura iti baybay Pasipiko nga mangidikdiktar iti panahon tayo. No itangal daw at dayto matungtungtong day panggap iti El Nino wenno tika gam iti sabaling nga banda ket adamot laeng dayto La Nina. Daytoy nakaro nga pudot ken namaga ngaglawlaw ken daytoy met agtultuloy wenno tuloy-tuloy nga panaga tudo. Antay man kitaen daytoy maipanggap iti La Nina. Anya ba ti nakakabil iti linted tayo iti sito nga daytoy Republic Act 10121 wenno daytoy Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act. Kana apay nga naisabsabali daytoy topografiya tayo iti Cordillera ken mas nga agkasapulan iti seryoso a panagsagana kontra iti epekto daytoy La Nina. Adu apo dagiti mangibagbaga nga daytoy La Nina ket ti kayat nga sawon kasla adda ti bagyo iti inaldaw wenno adda iti nepnep iti inaldaw. Sigun iti pag-asa kana dagitoy da meteorologist iti sa ngalubungan daytoy La Nina ket may samot lang natural phenomenon kas iti El Nino. No sa dino ket adda ti mapaspasamak nga abnormal sea surface cooling wenno daytoy panaglamin ti rabaw ti baybay iti tenga ken iti daya daytoy paset ti equatorial Pacific. Gaputa na lamin ijay ti angin nga agtataod iti daya wenno iti east daytoy makunkuan nga trade winds ket agbalbalin nga napigsa. Ituron na daytoy napudot nga danom iti baybay papan iti direksyon tayo ditoy pagilian nga Pilipinas ken iti timog silangang Asya. Daytoy napudot nga danom ti agbalbalin nga rason no apay nga pumartak ti evaporasyon. No sa dino ket mabuangay met daytoy adu nga ulep. Isu nga direkta ti epekto iti pagilian tayo nga Pilipinas. Gapo iti daytoy makunkuna nga above normal rainfall wenno sumobraan iti normal panaga at tudo. Nadadakkel nga bulto daytoy panagtudo. Ipay nga kumpara iti daytoy kadawyan nga average iti parehas nga bulan na iti napalpalabas nga tawen. Isu nga sa iti kayat na nga sawen saan ka kasapulan tinupnup tapno pumigsa daytoy da nga tudo. Ti low pressure area wenno tropical cyclone. Daytoy hanging habagat wenno southwest monsoon wenno daytoy shear line kan intertropical convergence zone. Dagitoy da isuda ti kasla additional nga mangipapaay iti agtultuloy nga panagtudo adumanon iti mano nga aldaw mano nga lawas ken mapantupay iti mano nga ulan. Gapo nga ro dito'y panagbaliw-baliw iti panimpo tayo kat
At dati simrakmat nga panagbalbaliw iti daytoy linteg tayo iti pagilian nga Pilipinas. Iti tawon 2010 ket nagbalin nga ron nga linteg daytoy Republic Act 10121. Binaliwan na ti dati nga sistema nga Presidential Decree 1566 no sa dinno ti Relief and Rescue laeng ti focus na. Ita sigun iti linteg dati upat nga opisyal nga haligi daytoy DRRM nga dapat kada amok dagiti local government units tayo. Iti sidong daytoy RA 10121 ti National DRRM Framework kada nagagadwa iti upat nga nalawag kana agsisilpo nga thematic areas. Umuna ket daytoy Disaster Prevention and Mitigation nga idadauluan daytoy DOST Department of Science and Technology at ipanggap na ket liklikan dagiti sakuna babaen iti siyensya akas iti panag-adal iti geohazard maps panaga patag kadagiti struktura kana panaga daytoy panagmula iti kayo. May kadwa apo nga thematic area kat daytoy disaster preparedness nga idadauluan met ti Department of the Interior and local government. Tapno iti kasta ket patibkeren ti kapasidad ti komunidad sakbay iti anyaman nga sakuna kas iti panag-iaramid iti nasapsapa nga evacuation, panag-ikabil iti early warning systems ken panangisuro kadagiti tattao wenno iti publiko. May katalo daytoy disaster response nga idadauluan met ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD. Daytoy iti mismo nga aksyon no addan daytoy kalamidad akas iti search rescue ken retrieval kanti panangted apo iti ayuda kas iti daytoy damakan ken temporaryo a pagyanaan na dagiti tattao. Ken may kaupat daytoy disaster rehabilitation and recovery nga idadauluan ti NEDA. Daytoy katipang mabayagan apo panang isimpa kadagiti nadadaulen nga kalsada, kadagitoy darangtay, kana pangkabyagan na ti publiko. Ket gapu nga rutta nagpateg ti roles dagiti barangay at dati naawagan nga BDRRMC wenno BD daytoy barangay DRRM committee. Isuda met ti umuna amang ipatungpal iti daytoy nga linteg iti tumunggal komunidad wenno barangay. Ita kata iti kasasaad daytoy rehiyon tayo nga Cordillera nga daan iti na isang sangayan nga topografiya. Sigun iti datos ti Mines and Geosciences Bureau wenno MGB nagngato apo ti pangtah daytoy sakuna iti ayan tayo no adda ti nabayag a panagtudo. Apay, may basar iti siyentipiko nga panag-adal ti MGB na suruk 80% dagiti daga iti Cordillera ket matatari wenno addaan iti steep slopes. Malaksi ditoy ti rehiyon tayo ti addaan iti kaaduan nga geological fault lines wenno ay jay maupuna nga dati lamat iti uneg dagiti daga amang pakpakapsot iti pundasyon dagiti mountains tayo. No agtultuloy wenno dati tuloy-tuloy a panagtudo gapu iti daytoy La Nina wenno habagat. Dati makumpuna nga rain-induced landslides kata nakita tayo met dayta iti napalpalabas nga daytoy panawan wenno napalpalapas nga tawen daytoy kumanigit ken kumanawan nga landslides kaputa ti danum sumsumrek apo iti daytoy kasla siwang daytoy dadaga isu nga dumagsen daytoy ket mangbawas iti ikakasta daytoy daga nga kumakapet isnan nay bato isu nga syempre ket gumuho. Malaksi pa iti daytoy da landslides ket mabanbantayan ditoy ayan tayo nga rehiyon nga Cordillera daytoy rock falls wenno rock slides daytoy debris flow kana daytoy sinkholes daytoy pangta dagiti sinkholes kana panagbaba daytoy dagdaga po iti limestone formations. Ikadakelan apo nga karit iti ayan tayo ditoy rehiyon ket no amo tayo ada iti landslide karon dadakkel dayta apo ket nakaputol daytoy komunikasyon ken ti transportasyon. Diba?
no ti kangrunaan nga kalsada tayo akas iti Halsema Highway, Kenron Road, amu tayo nga kanayon dayta nga dati landslide, ta kanayon met nga impossible no adda dagitoy nga pasamak. No kastoy ti mapasamak dati isolation kadagiti daduma akong iti komunidad iti epekto na saan nga makasrek nga dabus dagiti tulong nga medikal, dagiti produkto nga agrikultural kana daduma pay nga magipapaay iti krisis iti pangkabyagan. Isu nga dati solusyon nga inapakat met daytoy gobyerno kanayon nga ibilbilin da iti Department of Social Welfare and Development kan kadagiti LGU daytoy prepositioning. Kaya't nangasawen dagiti relief packs, dagiti sako ti bagas, dagiti agas, pati dagiti heavy equipment ti Department of Public Works and Highways ket masapol nga addaan nakasagana wenno nakakabil kadagiti estratehiko nga luglugar wenno munisipyo sakbay man pay nga agarugi daytoy panawen iti tudo. Daytoy prepositioning wenno kasla panag-imbak wenno mun urnong is tulong sakbay nga umay dagitoy da sakuna. No ilaylo yung tayo daytoy nga tungtungan anya ba dagiti pangmatagalan wenno konkreto nga solusyon ang mabalin nga aramiden. Dito'y mismo balbalay tayo kan iti komunidad ket adda dagiti solusyon. Di ibagbaga tayo nga community-based solutions. Adda dagiti masapol nga aramiden daytoy datayo nga kasla regular nga residente tapno iti kasta ket makatulong tayo. So nga iti panagpaaramid tayo metlang iti balbalay tayo ket masapul metlang nga isigurado tayo dagiti materyales nga us-usaran tayo ken ti panang isimpa iti aglawlaw tayo. Masapul jay makunkuna nga agbalin tayo nga watcher iti bukod tayo nga munisipyo. No makita tayo nga delikadoen daytoy nga tudo kada ikamang tayo kadagiti masaknan tapno agtitinulong uray no adda jay kuna tayo nga bayanihan iti ayan tayo nga komunidad ditoy Cordillera na may miatlatamot lang nga ikamang kadagiti masaknan nga opisina wenno ahensya. Kadagiti ada iti sektor ti agrikultura wenno kadagiti mannalon tayo ket masapul metlaeng ti nasapsapa nga panakikoordinar kadagitoy da nga masaknan metlaeng nga opisina. Tada metlang dagiti rekomendasyon nga mabalin nga ibaga dagitoy akas iti counter cropping nya wenno ada dagiti mabalin nga imulan dagitoy da lokal nga mannalon tayo nga mabalin nga makatulong tapno iti kasta ket saan nga nakarong nga lugi ti mapadasan dagiti mannalon tayo. Adamot lang jay maipagbaga nga agricultural insurance daytoy baga tayo tatay nga crop diversification. Ti kanayon nga balakad dagitoy da nga opisina ket ti panang-insure kadagiti mulmula ken taraken iti Philippine Crop Insurance Corporation babaen iti tulong nga ti Municipal Agriculture Office. Tanuna dadael daytoy mulmula tayo gapu iti nabayag nga tudo wenno daytoy La Nina ket isu kapay nga adda ti basit nga tulong nga madawat tayo. Iti lokal nga gobyerno kan iti barangay masapol nga istrikto dayto implementasyon ti zoning ordinances. May basar iti geohazard map sa ti MGB. Masapol nga ideklara dagitoy da no build zones wenno ti strict protection zones kadagiti luglugar nga daan wenno nailasinan nga high hanggang na iti very high landslide susceptibility. Saan ko mga ikan iti permit ti panagpatakder iti commercial buildings wenno balay kadagitoy da nga delikado aluglugar. Ito'y matlang panang ikabil iti tungtungan ti struktura
daytoy panang ikabil iti daytoy drainage kana slope protection. Daytoy di dapat nga pagtitinulungan daytoy DPWH kan dagiti LGUs tapno agpuunan kadagiti usto nga infrastruktura. Tapno iti kasta ket maiyan nato kadagiti luglugar pakaikabilan na. Nalawag apo ati pagtalgeda ti maysa nga tao ket saan nga tiyamba wenno suwerte. Daytoy ket produkto ti panagtitinulong, produkto ti siyensya, produkto ti linteg ken kangrunaan na produkto ti disiplina. Isu nga kasapulan apo ti panang taripato tayo iti aglawlaw tayo. Tayo kananda nga rudo no salakniban tako si inang kalikasan. No salakniban tako si earth, salakniban na gadan na at datako. Ngem no amisen tako si siya, mansubli ka na at datako. Tiya, imbagaktatay, daytoy pagtalgadan tayo ti safety tayo ket awan iti ima, di ibaga-baga daytoy drama nga mabuybuya tayo nga tadhana. Adda apo daytoy iti ima, ti tumunggal pamilya, iti ima, ti tumunggal dagiti tattao nga agtitinulong, ken addaan iti kaamuan, ken nasapa nga agsagsagana. Masapul nga amuan tayo ti geohazard status at ti nakatakderan ti balbalay tayo tapno iti kasta ket amuan tayo ti umno nga aramiden. Amu tayo dagiti solusyon nga masapul nga isimpa. Mabalin apo nga idamag tayo daytoy iti municipal DRRM office tayo. Ken kitaan ti plano no anya dagiti plano kadagiti barangay. So adamot lang ti dapat koordinasyon iti barangay ken iti munisipyo ta. Ti tungtungan ditoy apo ket saan laeng dagiti panakadadael wenno panakapukaw dagiti sanikwa. Mas apo nga kangrunaan na daytoy pagtalgedan ti tumunggal biag. Ket nga ruda, tati ababa, ngayon tayo maibingay, may panggap iti daytoyo tungtungan, iti panagsagana, no adda daytoyo umay, nga La Nina, kan daytoy nabayag panaga tututo. Isu nga, kadagiti gagayam tayo iti tangatang, no iti Tagalog kunana, ang kaligtasan ay hindi itinadaan sa tsamba. Daytoy apo ket nakabasar iti ustok nga kaamuan ken nasapsapa panag tignay. Adda dagiti linteg tapno iti kasta ket matarabayan tayo. Masapul met laeng met nga adda tayo iti panangsurot kadagitoy nga linteg ken addaan iti disiplina. Daytoy ket mangrugi iti bukod tayo nga bagbagi. Para matapo iti LGU updates sa tayo. Dagitoy da po latest nga paspasamak iti daytoy nga munisipyo tayo ditoy Sagada. Daytoy maysa ket ti kalkalpas ken panang kompleto dagiti kameng ti Sagada Environmental Guides Association kalpasan ti SETGO. Iti panagsanay may naig iti first aid ken emergency response tapno iti kasta bayat nga adda iti trabaho no addaman ti mapasamak nga emerhensya ket ammuda ti umno nga ramiden kangrunaan na no madama apo ti tour. Kalkalpas met lang, daytoy apo panakarambak ti may ka-60 ken 3 nga anibersaryo daytoy munisipyo tayo nga Sagada. 63rd founding anniversary ti munisipyo tayo nga Sagada. No sa dinukat daytoy ti kaunahan ang selebrasyon ang nakaangayan dagiti nakalinya nga aktibidad manipud iti panang ipaay iti serbisyo dagiti naimbitar nga ahensya ti gobyerno. Daytoy ket narugyan babaen iti maysa nga parade nagtultuloy kadagiti nagduduma apo nga nakalista nga activities. Adda apo nga imay ti Professional Regulation Commission daytoy PhilSys no Philippine Statistics Authority na mangipaay para iti national ID kana daytoy da panag-ala iti marriage, death, kan birth certificates. Kabigatan apo daytoy
naiyangay nga founding anniversary iti napalabas nga lawas iti Hunyo 25 iti 26 met ket naangay nga successful opening ti maysa manen nga tourism attraction iti daytoy munisipyo ti Sagada daytoy Tatayaen Cave. Ket manamnamang nga route daytoy ket mangipaay itinayon apo nga pangkabyagan nga oportunidad para kadagiti lokal nga residente. Daytoy katapan ng ipapigsamot lang iti community-based tourism. Daytoy iti babaan pa lang iti leadership ni Mayor Felicito Tula. Daytoy nga route Tatayaen Cave iti maikatalok nga cave attraction iti munisipyo tayo nga Sagada. Iti may sapay nga update iti daytoy nga munisipyo ket daytoy kalkalpas nga CBMS wano Community-Based Monitoring System Coordinating Board meeting iti napalabas nga aldaw iti Lunes sa Jaichao Restaurant. No, sa dino apo ket naka-Filipina na attire. Ayan, dagiti kama iti munisipyo nga Tinmabuno. Naaramid daytoy tapno pagdiskusyonan dagiti kinakasapulan nga panagsagana para iti implementasyon ti 2027 CBNS. Indauluan daytoy na Executive Assistant to ani Eleuterio Lumiwas anang i-highlight iti kinapateg ti panagplano iti daytoy panang aramid iti linteg ken iti inaldaw panagbiag. Kana po idi kalman daytoy EBIS activity ijay barangay hall iti daytoy barangay Patay daytoy EBIS wenno electronic business ti BIR wenno Bureau of Internal Revenue ket online kana digital met lang nga serbisyo daytoy gobyerno para kadagiti agneg negosyo ken taxpayers na tayo di apo. Ditoy pagilian nga Pilipinas. Daytoy iti pamayan iti BIR tapno aramiden nga online ti panag-asikaso kadagiti tax wenno buwis tapno saan nga kasapulan nga pumila wenno agpila nga pisikal kadagiti opisina ti BIR. Tapno nalaklaka apo nga maawatan nagidwa daytoy BIR nya ginadwa dati i-serbisyo nga ipagbagada iti online system. Ada daytoy electronic registration. Daytoy panag-ala iti TIN, Tax Identification Number. Kuno panagparehistro, sakbay nga agnegosyo, usar daytoy internet. So dayta ti electronic registration. At dapay daytoy maibagbaga nga electronic payment, panagbayad through online. Baban iti digital channels, nga GCash, Maya, Landbank, Link, BizPortal, wenno credit cards. Dayta jay makunkuna nga e-pay. No jay mo na nga ibaga tayo dayto EBIR forms wenno electronic filing, dayto ti makunkuna nga EFPS. Di iti shortcut na. Adapay dayto e-invoicing wenno e-receipt. Para kadagiti dadakkel nga kumpanya daytoy para iti panang irwar iti resibo iti digital nga pamayan imbis nga daytoy tradisyonal nga papel nga maus-usar. Apay nga iyar aramid daytoy iti BIR anya bati benepisyo kanya tayo. Kunada less hassle, more time. No kanya tayo nga nagad-adu apo ti signal gaps ayan. Problema met laeng daytoy. Kunada pay paperless daytoy kan inbagak itatay saan nga kasapulan nga pumila. Ti problema ay makisurot nan matata ko ay manlik-lik-lik-likos nulong katanta ko na portal at loading ay kang kanana ay nabayag-bayag. Kanana na BIR nalaklaka, accessible na. Tayo mon i-file ka lang, mabalinay mon bayad ka pa'y isbuis, isnan labi, weekend, wano holiday basta ada ti internet. Basta ada ti internet no kasanungay naawan apo iti internet. Kunada pasbasit pa iti panagkamali. Gaputa daytoy e-biz ket online banking version ti BIR na aramid tapno kano mapapartak mapagbalin nga convenient ken moderno ti panagbayad iti buwis.
Dayta nga dapo tilinaon daytoy MDRRMO Sagada on the air tayo itangal daw iti Wednesday para iti panangidingay tayo iti ababa nga tungtungan may panggap iti panagsagana iti daytoy La Nina kana iti matabangir na dagiti updates manipud iti lokal a gobyerno ti Sagada siya kar disimbay para iti daytoy nga programa na ipagmanen nga oras.